Anogo tulu asoshi nai tenüng asanger. Shia aruba Khrista, tasüba ina makok, na tesüngmangtsü Tsüngrem, nai onok menen nungi alangzük, nai onok tasütsü nungi tang tashi kümzüka benaru. Hallelujah. Praise the Lord. Ne nüng sentsüwangshitsür. Na koda tulu lir. Na tamaren Tsüngrem. Alima rangben. Nai anokshitsür. Nai süngchi makümdaktsür. O Kibuba, tzüyim yipur tesashishia, nai arertsü, tsüsemi süngchi maküma adok. Tang, iba temeshi tela kidang, aser pei kidang, shang shogortem koika, nursing home balala nung, hospital balala nung, Yisu ji dang kü taneptsür ta, yarba tashidak balala bener lir. Alima mozü jenti agiogo, saka taneptsü manguteti, Yisui dang ni aneptsüsa süngda, tanep, tamang agi na rangloker atatang. Kibuba, Kibuba Yisu, nai, ne taochi agi, yarba tashidaktem, nai anepjang ta ne dang sarasademtsür. Yisu senti azü alemer, tanga lenmang kecha melika. Ali rongsen jenti adogo, indokogo. Ali mozü jenti agi arogo. Temang tekangshi jenti ajanga arogo. Saka taneptsü manguteti aliba azüji Kibuba nai meshitetjang. Temang tenük telen, item ajakji Kibuba Yisu ne ain agi meshitetjang. Ne ain nung, ne tashi nung, Tanela Temeshimi ain yoker, Kibuba Yisu nai rongtokjang ta ne dang sarasadema mepishir. O Yisu, Yisu nai aochiang, taochi, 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 taochi agi nar süng. Kibuba Yisu, ne taochi take ne temala nungi, nai semdangang. Aya Kibuba Yisu, küm jenti yartar to ya. O Kibuba temala nungi, ne sangwaji yalokjang, maneni yalokjang, amangji samajang. Kibuba, timla ajak na danga. O Kibuba, alima mozü agi maneptetba, zütsür agüter, Yisu na alima nung alidang nai aneptsü do. Iba taküm Tsüngrem o, onoki angashiogo. Tanga Kibuba onoki aji azünger. Aser onoki ne o nung amanger. Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung ne kilir teka makanger. Yisu Khrista takokba tenüng nung, tashidaki tang, tokjang ta ozüng agütsür. Nenok taküm Tsüngrem tela kidang shiogo. Iba tela kidang, tashidak alitsü makok, Yisu tenüng nung ozüng agütsür, tashidaki tang, nisung shiadak nung wadokang. Temang tenük den balala nungi na wadokang ta ozüng agütsür. Na idakji amongtsü makok, ibai Tsüngrem tanela tela ki lir. Yisu tenüng nung ozüng agütsür. Yisu tenüng nung anebang. Yisu takokba tenüng nung sengchima dokang. Yisu tenüng nung seneba dokang. Tashidaki tang wadokang ta ozüng agütsür. Na onok den inyaktsü kecha mali. O Yisu tenüng nung onok takokba lir. Shibai shitet Tsüngrem ain. Shibai shitet Tsüngrem temeim. Tsüngrem taochi tulu. Taochi agi kümnükba purtem. Tanü ta shiarogo. Taochi agi taküm alir. Tanga iba süki nunga oba. Ne taochi jagi meshi meshia dang. Taneptsü aka Kibuba. Ne zü tamang agi rükloktsür. Manemer shiadak ne zü tamang agi rükloktsür. Yisu tenüng nung meshitettsür. Yisu tenüng nung tamang agi tutsü mezütsür. Taküm shiadak tamang agi mezütsür. Yisu tenüng nung na meshiteta liang. Yisu tenüng nung na sengchimang. Anebang teti asoshi. Yisu Khrista Kibur, na taneptsür tulutiba, tamang agi, ne kiliri, item adianutem asoshi. Taneptsü meshia, Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasademtsür, item ajunga nai mulung mapa dang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. O temeranger Kibuba, ne talidak koda tebur tajung, kü nelai yongyar, hau oda Kibuba tenla ki asoshi lumir. Kü mulung aser kü shiaki taküm Tsüngrem dang ken atener. Oda ne tekülemdak, O temeranger Kibuba, kü Chuba aser kü Tsüngrem, ne kidang alirtem koda tepelentsü, parnoki na maneni asangtsü. Anungji ne tashi aser sentsüwangshi ngua, tekülemdak ni na dak reprangogo, kechiaser ne yimli bilem taküm dang nungi taoba. Anungji kü tebang mechi ni na asangtsü, kü taküm ali tashi ni na asangtsü, na tenüng nung ni kü teka makangtsü. O Kibuba, ne kidang alitsüsa nai shirnoksa shimtet aser anir aruogo. Parnok tepelentsü, ne kidang aliba oset tajungtem, aser ne temeshi tenla ki jagi onok tip temdakjangma. Tesüngmangtsü Tsüngremer tanela o agi asenok ajak moajang. Amangba purtem, yongya süta, asen tianglur Tsüngrem külemtsü asoshi, koi naka, ajemalu süta, pa tekülem kidang yarua lir nenok ajak kanga dang pela agizüker. Aser asenok yangi Tsüngrem o agi, Tsüngrem tanela agi asenok tip temdaktsütsü. Mulung masü kecha makai iba tekülem ki toktsür aotsü asenok ajaki sarasadema mendi. Ano maneni, pei pei kidang nungi shirnoki, ano iba tekülem ki nung tendaki, parnok ka temoatsü angutsüsa, pei pei kidang mener, aser pei pei jaka nung Tsüngrem külemtsü nenoka pelasüshia, iba tekülem nung jaoker aser asenok ajak külemi longjemer, tanü iba temeshi anogo tulu Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi. Asenok tekülem nung Tsüngrem leniba, Tsüngrem taoji asenok ajak madak liang ni ta asenok ajak mokremer sarasadema tadang, yangi asenok den asen tenzüker Doctor Jamiti Deacon, pa dang tejakleni arur, moaja tiaria mishia sarasademtsü mepishia süngdanger. Asenok den sarasademdi. Kotak nung aliba ozü Tebu Tsüngrem, na temeshi, na tesüngmangtsü Tsüngrem, ne chirtemi yagi mokrema, ajemalua, Kibuba ne tenla ki lapoka, tsüraburtem, lanurtem, chirnurtem, külemi longjemer külen, ne ken tena, ne o zünga, ne o angashia, ne dang ola adoka sarasadema, Kibuba na külemtsü, temeshi tulu sang tematiba Tsüngrem, tetemsü Tsüngrem, na külemtsü nai mapang tensa benarutsüba asoshi, Hallelujah ta onoki ne nung asanger. Na ozü Tsüngrem, nai onok yanglu aser nai onok lidaktsür. O Tsüngrem, nai onok kümzük. Anungji nai kümzükba nüburtemi na külemer, ne matsüngdang apu taka tila küma, ozü taküm na nungi, aser ozü taküm teimla, ozü taküm metsa jenokdak na tang, ta ozü mulungjangi hao ta kizüka, onoki ne nung asanger, aser ne nem akümtsübo tekülem agütsür. Kibuba, mapang tamajung tamang ajanga, O Tsüngrem, nai onok aniogo, kümzüka aniogo. Hallelujah, onoki ne nung asanger. Mapang tajung nai benarutsüogo, aser onoki atangji amanger, Kibuba, mapangtem tensa tajungba tajungba kümaotsü ta onoki amanger. Kibuba Tsüngrem, tarutsüji na meyong, onoki na dak rangloker, aser na dak ani süngzüker. O Tsüngrem, ne nüburtemi na külemdang, Kibuba ozü taküm, ozü kibongtem, O Tsüngrem nai bendanga kiangma, ozü arogo nai bendanga kiangma, O Tsüngrem aser ozü taküm, ozü shi taküm, alima taküm, mokokmin tashi mait tashidak, O Tsüngrem, nenem agütsür, nai agizükangma. Aser nai onok nem ne taneptsüba, ne tashi, O Tsüngrem ne taküm onok nem agüjangma. Ozü tanela mokokmin tashi maitem, temenentem, O Tsüngrem onoki tatok nangzüker, nai ozü dang aochiangma. Kibuba Yisu Khrista, Tsüngrem chir azü agi, onok shidokjang, merüka kümdakjang ta onoki sarasademer. Kibuba ozü taküm, ozü kibongtem arogo nung, O Tsüngrem asen tenshi adoktsü. Kibuba onoki ne mangdang, ne sentong jangja angatettsü. Aser Kibuba ne dak amangba takümtem, kibongtemi, iba arogo yagi Dimapur Ao Baptist arogo yagi, O Tsüngrem, ne mapa inyaktsü, jangja jangja, meteta Kibuba ajak bendanga agüja. Kibuba ne yimli mapa inyaktsüsa, nai onok asen den shidakjang ta onoki ne dang sarasademer. Ozü taküm jenjang, ozü tanela jenjang Kibuba nai meteta lir. O Tsüngrem, telung kechi nai meteta lir. Kechi inyaktsü Kibuba nai meteta lir. Anungji O Tsüngrem, nai ozü dang aochiangma. Aser teret takongtem, Kibuba Tsüngrem, tanaben taküm kümdakjang. O Tsüngrem ne sentsüwangshi asoshi, ne nang olutsü asoshi, ozü arogo nung nai mapa inyaktsü onoki sarasademer aser ozü taküm nenem bendanga agütsür. Kibuba iba mapang tajung nai onok nem moatsüba asoshi onoki ne dang pelar, yagi Duncan Fellowship nung dang masü saka fellowship ajak nung, Kibuba tenla ki lapoker külen, ne nüburtemi na külemba nung, ne tatenba, aser ne temoatsü liang ta onoki sarasademer, aser yamaji Kibuba Tsüngrem tamangertem pei kidang, Kibuba mokrema na külemba nung, aser yamaji chirnurtem, arogo züngsemtem, santem Kibuba, jila balala nung, city balala nung, alima, country balala nung Kibuba Tsüngrem lir parnok ajak onoki moatsür, aser tanü iba anogo Kibuba Yisu Khrista, tasü madak shia aruba anogo nung, parnoki na bilemteta, na külemba nung, ne temoatsü alitsü asoshi onoki sarasademer. Kibuba Tsüngrem iba sentep nung, ne tenzüker, ozü sanaker, Kibuba Tsüngrem. Pastor Imdatsüng, Kibuba nai moajang. Ne Tanela Temeshi tashi aser ain nung, Kibuba ne taküm o proktsü, nai pa jungketa moajang ta onoki sarasademer. Iba sentep tang nungi tenzüker tatem tashi, Kibuba ne nem bendanga agüja, Yisu tenüng nung kotak aruba ne dang sarasademer, saka Oba nai kotak mulunger yamaji dang sang. Amen. Pelateba na külemdi ta asüba asenok yangi tenüngsang ken nung ken number 34, 34. Pelateba na külemdi. Iba ken ya choir temi anir asenoki mener dang Tsüngrem tenüngsang agüja iba ken ya tendi. Pelateba na külemdi, Tsüngrem temeim Kibur, na aruama mulung salar, na tenüngsang tudaktsür, menen tejashi indokja, tamangji aritokja, masü pela dang tanen maka, moapu mintenem lenten, naro agi sünga lir, ozü temi ken atener, neta onok apelar, nai tatok kanga benshir, teti temoatsü dang, taküm tepelatsü pokdang, mulutsü tarok ama, na ozü tebu Kibuba, meimer tenem ayu, meimteptsü sayuangma, peladak ajungketang. Nisung shiai, kechi koda pei temulung nung mulungtet, aji oda agüjang. Saka, nungnanga masü, kangshia masü, kechiyong Tsüngremi pela süshia agütsüba meimer. Tanabuba Korinti tapu 9 tekong 7. Tang, koba Tsüngremi asenok den moatsü, iba tenla asoshi sarasademtsü asen sanaker nem mapang agütsür. Asenok ajak nokdaka ta dang ni sarasademdi, nokdaka tadi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, ne dak amang papur koikati, tamang agi, sarasadema, temoatsü tela, anema toktsüba, takok agütsüba, ter shitem, tepela telatem, mezüng dang mapa tela jenti yangi arogo. Aser kibong ya yamaji tela lir, O Tsüngrem, akümlirtem, ano taküm arishi tajungba nai moajangma. O Tsüngrem, tanü, adianu tsür, adianutem koikati, ne temi mangateta, item ajak tianglur Tsüngrem nungi aru ta, nai dang agütsü ta, nai dang taküm agütsür asüng ta, atentena ne tsüngdang item telatem bena arogo. Kibuba tetelartem ajak ne yimli nung, talabo sadang nai moajang, ajak takalaka anema aliba taküm agüjang, aser maneni Kibuba ne dang telatsüsa, jenti rena moajangma. Nai moatsüba item telatem yagi, alima tesem balala nung, onok motetaka, süngdong aor nisung kar aor, item telatem amshia ne mapang yaktsüba lir. Item tela meshitetjang. Aser, Tsüngremer tanela tashi kübok, ne tesüngmangtsü mapatem jungka tolajang. Item tela den, süngdong aortemi ne wadang inyaktsü. Kibuba, ne tatemba tenang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem dang sarasademer nai mulungba madang sang. Amen. Amen. Ajak amentsü. Asenok tekülemertem ajungshia, yangi tenüngsang ken ka atentsü, Mr. Wati Aier, Home Evangelist, pa nem tang mapang agütsür. Mezüng Samuel 16 tekong 7 nung zülua aliba ama Kibubai mulung lemtetra ta iba ken agi asenok den ayongzükner. nung nai tereprang, Kibubai tema merepranger. Aküm taket jenjang tulu nunga masü, Tsüngremi temulungjang bushir. Kibubar alu nung asenok inyakdang, nesempet tajungtiba agi, pai asenok dang pa mulung lemtetra, takokertem dang atoba. Kü maika meranga inyakba tajung, aser rongsen tenla tulutem, tsüngrusunga sempet tulutem ajakji, temeshi seret nung pudangtsü. Kibubar alu nung asenok inyakdang, nesempet tajungtiba agi, pai asenok dang pa mulung lemtetra, takokertem dang atoba. Nübu jenti tenüng tulu akaba nung, Kibuba mulung pela mali, pa asoshi temeshi mapa inyaktsü, nübu ishikaji teperi. Kibubar alu nung asenok inyakdang, nesempet tajungtiba agi, pai asenok dang pa mulung lemtetra, takokertem dang atoba. Takokertem dang atoba. Tsüngremi kü nung ashir maneni moajang. Mezüng Samuel tapu 16 tekong 7 nungi ajemdaker koba ken tetezü tajung ajanga, tanüla nung tsüratem daktsüogo, tenzüker dang kanga pelar. Tsüngremi na taküm ner kibong ner wadang nung maneni dang moajang ta. Yangi amangba purtemi ner kibong asoshi maneni sarasadem nung yaritsü. Tsüngremi tali dang moajang. Tsüngrem o asenok den züngdi, Ephesia tapu 5 nung ini yamai azünger. Akidang nenok kenyongi tamang nung liasü. Saka tang nenok Kibuba nung tesangwa lir. Yamaji tesangwa chirtem ama jajang. Anungji nenok koda jajar, kümdanga repranga, shisa makaba ama masü, saka shisa akaba ama jajang. Mapang tajung ajak alangzükang, kechiyong anogotem tamajung lir. Tamashir tesü, saka Kibubai mulungba kechi lir, aji angatetang. Anungji shinga nema o amajok agi nenok tekülak kokdaktsü. Kechiyong item asoshi tashi mangaba chirtem dak Tsüngrem ain adokbaji arur. Kechiyong tashi mangaba chirtem dak Tsüngrem ain adokbaji arur. Ephesia tapu 5, tukong 6, 8, 15 nungi 17 tashi. Tesüngmangtsü Tsüngremer sayatia ain o agi asenok ajak moajang. Tanü asenok den Tsüngrem o mapang tatsünaka agia jembitsüba onükji kümdanga jajang. Pastor bai anir, Tenzükertemi anir, amangba purtem ajak, kümdanga mita, ataliang, jajang, ta asüba onük nung ajemdaker, asenok den ni mapang tasenaka. Asenok kanga lemir saka mapang tasenaka. Tsüngrem o, iba jagi asenok den lemsateptsü. Akidang nenok kenyongi tamang nung liasü, memetepba mapang indang. Naya, niya, memeteti inyakba mapatem, tensa mapangtem. Tajunga ta bilemer dang inyakbatem. Junga meshisadang idang inyakba wadangtem. Mashi sür nung ashi amai, pei sasa meteta amai aliba mapangtem do. Jungjunga asenok temulungjang tekolak shisa ja ken bilemdangdi. Jajatsüba indang ya, Laishiba nung, ni ai pelener ka mesürabang, Adam o Eve nati kodang ai pelen, iba mapangji tena süngdong züngtsüngdang atsüka liasü idangji, Tsüngrem atsü kinung arua agi jajaba tenet narung agi angashi ta shia lir. Jajaba ya kanga dang tongtibang. Asenok tsüraburtemi, tetsü tebutemi asenok dang sayuba do. Na takümji intsü, milong intsü ama ya. Aji ken tsüka jakreprabang, aji ken tsüka raksarabang yanglutsüba, iba kasa yanglutsübaji kecha joko jenjang makai küma tokra. Anungji na takümji milong intsü ama ya, ta sa onok tanur asüdang jembia angashi. Tanur kibong nung kodang arudir, jala tajung, jabaso tajung kodang kibong nung Tsüngremi moatsüdir, iba jajatsüba to asenoki kanga yongyar. Tsürabur tajung ka ama, adianu tajung ka ama. Kodang jajatsür na ya, küm majunger, küm majung nung kari jajar, küm junger nung kari jajar, küm anasem nung jajar. Jajatsüba indang ya, alishi nunga, asenok alima nung alidang kanga dang tongtibang tiba mapa ka. Anungji tanü asenok ajak külemi longjemer, kümdanga jajatsüba, kümdanga mitatatsüba taküm ka ya hi koma ka asütsü ta asüba temulungjang nung asenoki shisadanger. Anungji taküm kaji Tsüngremi yanglua asünung, pai iba takümbaji meraksadaktsüner, lendongi midaktsüner. Kenü amadi iba takümbaji tesüngmangtsü ka Tsüngremi apa yua dang asen sülen iba tanelabaji Tsüngremi yoka lir. Kodang iba tanelabaji asenok aitsüdir, iba tanelabaji asenok nungi kodang piladaktsüdir, asenok taküm alanga adoker aser mekümdangi küma adoker. Kodang tukong 15 ji reprangdangdir, anungji nenok koda jajar kümdanga reprangang, shisa makaba ama masü saka shisa akaba ama jajang ta shia lir. Shisa ya shibabo maka, shibabo aka. Tongmelang agi shisa makartem yangi kar dang arua liasü. Malia do. Shisa akaba agi tanü tashidak bata ka nung ya, nabo tenlaki dangi aru, nibo tenlaki dangi Tsüngrem külemtsü arua do ya ta südai tanela bener. Shisa akaba agi. Saka Tsüngrem o ya asenok dang metetdaktsünübaji kanga dang rongtaka asenok dak metetdaktsünübaji, na tanela lenisübaji bener shisa ka, shisa tzü nungji Tsüngremer tanela koba milak lir ibaji bener, asenok taküm ya kümdanga jaja reprangshiranga, lendong, timtem, tatidang shisa pulu, asenok tsükdaktsütsüsa, timtemdaktsütsüsa, memeteti iba jagi anisatsüsa, kibong nung timtem adokdaktsütsüsa, taküm lenani sübaji aibelen aotsüsa, kobala lenmang majung, kobala lenmang ajung, itemji tanela tenük lapoker repranga asenok alitsübaji, na aser ni kümdanga mita jajatsüba indangji, yangi tukong 15 nungji jangja jangja dang asenoki shia angur. Anungji shisa akaba ama na aser ni jajatsübaji Tsüngremi asenok dak mela lir aser tashi agüja lir. Aser ibaji nai jangja jangja meteta lir, ni meteta lir. Kodang Tanela Temeshiji asenok dangi arudir, iba jagi asenok nem metetdaktsütsü. Mati tapu 10 nungdangi asenoki 16 nungi züngyonga aonung, na koda jembitsü, koda litsü, koma inyaktsü, ni mapang tajung nung na nem metetdaktsütsü, Tanela ajanga ta Yisu Khrista shia lir. Aser iba Tanelaba to asenok den lir. Anungji asenok shisa makaba tsüchi nungji melaotsü asoshi iba Tanela jagi asenok dang, o, kü jala kü jabaso na yangi to yangi tesünzü, iba mai tenyak, yamai sarasadem tesü, yamai süang ta iba direction ma nung ya asenok alitsübaji, Tsüngremi shisa akaba ama asenokji liang ta Tsüngremi asenok dang ashir. 16 nungji, ano kanga tongtibang ka, mapang tajunga ajak alangzüktsü. Na aser ni, mapang tatsü na ka alima nung alitsü. Asenok ajaki makiner, alima nung ya talang dang liner. Mapang tatsü na ka, short period of time, asenok iba alima nung alitsü. Iba mapang nungji Tsüngrem meteta, Tsüngrembaji tejakdang südaktsür. Ochishia, liba liruji takok tashi, Tsüngremi agütsüba sempetji bener ajak den kasa lia. Asen imaokbajibo meinyaktettsü taji. Takok tashi agi, mapang tajung nemji alangzüka mapang tajung nungji kechi tenyaktsü inyaka alitsübai kanga tongtibang. Tanü arogo nungertem temulung shirangtsü kaji, tenla kidang arutsü angsanga memenungra ya küma mapang ka. Hukulbar nü, yakanü ni yangi office ya lur atudang, asenok den külemi ya lir, Muslim nunger, tebui tanur tilala ana anir, togi Notun Bosti nung ya, korang to asem ta ser, mosque-i oya ni ajuru. Aya, tangarbo, dokan tulu badaka lu shibanga yur. Par külemtsü mapang nungbo, tashi daka liang teli, pibo, yamaji ajemalua mosque ya aor na ta ni. Kar nung jagi kanga tenük nungi nüksü alodang, repranga liasü, ozü kibong den aji metemdang dang. Ni aji inyakteter, minyakteter, mapang tajung alangzüka tenla kidang, Tsüngrem külemtsüba. Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüba, Tsüngrem dang apudaktsüba. Tsüngremer taochi nang shitsüba, koda Tsüngrem nia kechi nung lir ta. Kanga dang iba jagi, atakondaka shika kanga temulung jang nung jembidaktsü. Adianutem, mapang tajung malangzüki aina ka dang alima nungi pilaogo. Asenok anünga lir, Tsüngrem taochi agi. Tsüngremer sayatia meteta, Tsüngremer sentong meteta, koina kati mapang tajung alangzüktsü, tanü yangi asenok longjemer bilemdang dagi. Mapang tajung, redeem the time. Iba nung ya asenoki ajemdaker. Mapang tatsü naka alima nung alidang, Tsüngremer sentongbaji meteta, kibong nung kecha taküm nung alitsüba yi, Tsüngrem o jagi asenok dang ashir. Tamashir tesü, saka Kibubai mulungba kechi lir aji angatetang. Kümdanga jaja arur, mapang tajung ajak alangzüker, tatemsa, kanga dang ano, jangratemtsü kaji, Tsüngremi mulungba kechi lir, ner kibong asoshi Tsüngremi kechi mulunger. Ozü kibong asoshi, kü taküm asoshi Tsüngremi kechi mulungba lir, ibaji angatetang. Itemji angatettsübaji, na tashi agi temerang saka Tsüngrem dang meshiang, ta Tsüngrem o jagi ashir. Aser ibaji tanü mapang tajung lir. Pauli mezüng Thessalonika tapu 2 tukong 12 nung yamai shia lir. Tsüngrem shibai nenok, pa yimli aser sentsüwangshi dangi aja, pa tsüngdang temsa jajatsü asoshi, onoki nenok maneni ajung mesür ta Pauli Thessalonika nunger dang shia lir. Ajung mesür, jajatsü asoshi ajung mesür, maneni iba tsüngdang temsa, peria, Tsüngrem sentsüwangshidakja, Tsüngremi kechi mulunger, iba nungji ajemdaker alitsübai Tsüngrem o jagi ajung mesür, aser nenok dang maneni jajatsü, ibaji nenok ajungshir ta shia lir. Tanü tamangertem, na aser ni, aiben, pei tashi mait, pei metok meperi, itemji mepushir. Tangar aibelembo mela mela dang ngua dang. Tangar metsüdakra langbabo, vet veta dang, jet jeta dang inquire süa dang metetba. Tamanger tesatem asenok ya lir. Jungkai adok, tapu 2 tukong 5 nungji meshia lir. Ai, adianu to na kechi nung tsük, aji bilemtetang. Aser temulung meyipang. Aji mesüra bang na, ne dangi arogi, ne dak aliba milendongji ni bener aotsü ta shia lir. Jungkai adok, tapu 2 tukong 5 nungji. Asenok tsük dak kechi nung lir. Asenok kechi nung aibelen. Asenok kechi nung lawa lir. Kechi agi tasü midaktsür, koba agi tashi midaktsür, koba agi tejakleni muteter. Teti aliba jaka ka nung dang mesüra bang. Asenok tesülen yang aoba tamangertem, tanü jenti dang asen lima nung lir. Item nungji asenoka aina kanga tena lir. Anungji, na kechi nung tsük, ni kechi nung tsük, pastor kibong ka ama kechi nung tsük alir. Kechi nung lawa lir, ibaji mezüng shisa dang itemji pushiang aji mesüra na. Ne dangi arua agi ta ko, ner dangi ta masü, ne dangi arua agi, ne dak aliba milendongji akinentsü. Ne dak aliba tangulaji akinentsü. Mapang matongyongi. Taküm tesama dak aotsü ta shir. Alima nung, aliba nenok, tenük telen nung, jabu jariba, memerükba, tamajung azü abongba, tenükshiba aser muru muru koba süngyanglu sako lir. Itemi nenoki tapsetang ta shia lir. Kolosi tapu 3 tukong 5 nungjibo. Tapsetang. Indokang. Parnok den tesünzü, teli ta masü ko, tapsetang ta shia lir. Kena noko ozü tanur kena. Common room nungji gaza lidang, meja kanga dang tesashi asenok dak anguba mejaba do atu. Ni tanuri ka dang, oba meja ka do lir. Meja kanga dang tesashi, ajaki kanga dang shia meteper ta, tanurji ka dang ashi. Ni pa dang ni mapa inyaker sünung, tebu nabo arizüka yokang ta ni pa dang ashi, tanurji ka dang yamai langtsü. Ano mi pera to agi asenok iba jagi meteptsü ta tanuri ka dang ashi. Süra bang aji meteptsü ta shiba jagi timtem naktsütsü. Anungji asenok dak akaba koba temenen lir. Asenok dak koba mashi malu lir, timtem lir, itemji atanga meteptsü tashi. Langzüka meyok tashi. Iba shilembaji joko makitsü ta condemnation masü tashi. Iba jagi timtem naktsütsü. Odang toktsü nungbo arutsü. Ken toktsüba dang asütsü. Anungji tenük telen nung kechisa asenok dak jabu jariba, memerükba, tamajung, azü abongba, asenok ajaki meteta kar, item temenentem lir. Meru meru agi anir, item ajakji, süngyanglu külemba den sakudaji item ajakji nai tapsetai dokang ta shia lir. Aser ibaji Tsüngrem oi asenok dang ajungshir. Kena noko, pongdang ka nung, angu ka liasü, angu tebur tajung ka, aser pongdang jaji, teka yamai ir, ta sünungbo matoktettsüba pongdang ka. Iba anguji tanur jagi ka dang puner. Anungji, tanurji tekaji ir anguji apu, saka teka to yamai sadokri matokteter aji sü. Pongdang to tera, pongdang bang to tera ilara. Ir matokteter. Tetsü jashir. Oja, ni angu to puko saka ni teka matokteter ta shi. Tetsü, tebu, na tekaji salang anga anguji chiyokang ta shi. Anguji mechiyok ta shi pa matoktettsü. Aseni amedaliba, aseni sapuba temenen, yimya sübaba, Akidang nungi, nibo ya memelishiteter aja ta aliba itemji, asenoki salazüka meyok tashi. Itemji asenok dak ali tashi, asenoki itemji mechiyok tashi. Iba temenen jagi asen kibong nung, asen taküm nung kangshi bidang kangshitsü. Aser iba temenenji asenok nung mepilatsü. Anungji iba temenenji salazüka, asen taküm nung ibaji temenenji kenyongi salazüka yoktsübaji Tsüngremi ozüng agütsür aser Tsüngrem o jagi asenok dak ajungshir. Temeim adianutem, tanü mapang tatsüka ya he asenok külemi longjemer. Iba lima nung, aliba mapang nung ya, Tsüngremer ozüngtemji asenoki tama jangjatsü merangdi. Tsüngremi na aser ni kanga dang meimba yong, ita ti tukuter nung ya, taküm alima nungi mesamadaktsü ya ni arogo. Asen kinunger adianutem jenti, kirep kirepba ainaka alima nungi asenok taoksatsü ka, asen Dimapur yimkong nung angsanga ainaka dang pilaogo. Na aser ni ya kobi ka Tsüngremi wazüka toktsütsür memetetba taküm, kecha masüba taküm. Iba taküm ya mapang tatsünaka alidang Tsüngrem o jagi tanü asenok dang mezüng sentep, asenok külemi ka küma longjemer sentepba anogo nungi, ai, kü jala kü jabaso, kümtanga mita jajang. Aji mesüra bang lendong yangsara, tatidang yangsara, item tatidang nung yagi na metsüktsübaji nai ne sasa masü saka Tsüngrem dang tashi meshia kümdangang ta Tsüngrem o jagi asenok dang ashir. Sürabang, yangi asenoki aiben pangpet küma jembir, Tsüngrem o jagi asenok dang shinabaji, ainaka, ainaka dang ajatsü. Mati tapu 22 tukong 14 nung, ainaka dang ajatsü ako. Asenok arogo nungertema ainaka dang ajatsü Tsüngremi. Saka shirnoki shitakba tanela renji, tanela lenmangji meteta, pa takümi la takümi ali itemji dang ishinaka dang shimtettsü. Mati tapu 22 tukong 14 nungdo yamai shia lir. Ainaka dang ajatsü saka ishinaka dang shimtettsü. Alishi nungkola, Dimapur arogo meren meren nata nisung ainaka ta jembir. Saka Tsüngremi tanü asenok dang asüngdangbaji, tekümtet tejangja meteter kodak yaotsüsa koinaka lir ta dang Tsüngremi asüngdanger. Tsüngrem tsüngdang ainaka ishinaka tongtibang masü saka, shirnoki pa mulungba nung pa yakinüba ama alir, ibaji Tsüngremi asenok dang nung yakanger. Aser ibaji Tsüngremer sentong lir. Sentepki sünga tenshir tekümtet jangjar ka dang amalirabang, arogo nunger ainaka ainaka ta mermer na, kodak yaotsübur tejangja meteter ka dang amalirabang koda asütsü. Saka kana dang asüyonga, Tsüngrem tejangja meteter, ochi shishia, tangar senü yonga nibo mesenütsü asüng, Tsüngremer ozüng alemaji ni maotsü asüng ta, ishinaka süngtet süngteta, bentet benteta, jangra temtsüka ishinaka jidang Tsüngremi asenok dang nung yakanger. Aser ibaji tanü kümtanga jaja, iba maongkaji alima nung alidang ajangzüktsü, asenok ajak Tsüngrem tsüngdang ajemalu sarasadema, iba nokjidong nungi aotsü. Tsüngremi asenok ajak moajang aser iba anogo nungi tenzüker asenok liyonga aodang Tsüngremi asenok kümzüka pa asenok nung anitsü. Tsüngremi pa o angashia ajak moajang. Maneni asenoki külemi longjemer, ken number 138ji tendi, 138. Külemi nokdaker tendi asenoko, külemi nokdakdi. Khristan kümtang ajajang lendong lir, tetsübu taten tenüng jajangma, temalen sang telung len tatita, itemi Asenok ajak mendi. Adianutem asenok ajak mokremdi, asenok ajak mokremdi. Külemi sarasadema asüdang, Tsüngremi asenok iba lima yokbaji tesüngmangtsü Tsüngremer sentong tulu nung asenok yok ta asenoki tanü jangja shidi. Na taküm kü takümji Tsüngrem tsüngdang kanga senti. Mokokmi na shisa pulua koda masü jenti kidang asenok sünga lir saka Tsüngremi kanga dang apa yua dang tanü tashi ner kibong, ozü kibong asenok taküm tokja lir. Tsüngrem kanga dang pelar ta Tsüngrem dang shidi. Kümdanga dang, mita dang Tsüngrem, nai kechi mulunger ta dang Tsüngrem dang asüngdangdi. Küm kobi naka, ita kobi naka, iba lima nung toktsüdir tokjaka Tsüngrem, ne sentong atalokdaktsütsü ni yangi lir ni ta Tsüngrem dang tao, tanü Tsüngrem dang asenok mokremer Tsüngrem dang shidi. Arishi aliba piyong, Tsüngrem na asoshi ni timtem aremdi ta Tsüngrem dang shidi. Aser iba tekülem ki toktsür waka, Tsüngremer mesenshiba tanela agi asenok nüka liang ta shitsü. Tanü bener wagi külemtettsüsa tensa mopung, taküm ajak Tsüngrem nai bendanga kiang ta. Asenok masak ya liraji külemi dang Tsüngrem dang taochi tiri mishia sarasademdi, külemi dang sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. Takoksang tiang lur, tesüngmangtsü Tsüngrem. Nai onok dak kanga dang meimer. Ne taochi tesüngmangtsü olura Kibuba Yisu. Ne tsüngdang temsüa kümdanga, liba liru jembi sentsü ajak alitsü Tsüngrem nai onok nem maongka agütsü. Adianutem jentisa jenti, Iba maongka magiteti, mapang tajung malangzükteti iba lima nungi pila ogo, saka, A Tsüngrem, nai onokbo iba mapang tashi taküm tajung nai toktsüba asoshi tesüngmangtsü pelar ani. Hallelujah, praise the Lord ta Oba nenem tenüngsang agütsür. Yimli bilema Tsüngrem, ozü mokokmin mashi malu metok meperi nai bendanga dang kiang. Ne sentong ama dang yanglujang. Mapang tajung alangzüker kaka Kibuba nai kümdakjang. Ne meyong na chirtem iba lima nung nai kobi naka tangu sashia toktsü tir tokjaka Kibuba Yisu. Ne temeim kübok onok taküm alitsüsa, Tsüngrem nai onok yanglujang. Ozü sasa yangluba jakla liro majungba ya, ozü sasa yanglutetba koba yimya tamajung na tsüngdang magizüktettsü lir. Pa pei naka ya amangaka Kibuba na sentong matalokdaktsü liyonga aruogo, item ajak to onoki pokzüka toktsütsü. Item ajak ya Tsüngrem tsüngdang majunga, yagi Tsüngrem sentsüwangshi meperidaktsütetra ta onoki Kibuba na dang ashir ahi. Nai onok dang Kibuba ne taochi lidakjang. Ne yimli arung Kibuba Tsüngrem, yimli bilema nai onok dak aochiang. Mapang tajung malangzükteti aina ka iba lima nungi tembangogo saka Yisu, nai onokbo ya tashi ani aruba süi kanga dang pelar. Tanü October 12, tanü nungi tenzüker ano liyonga aotsüba tapak tasen balala onok ajangshia aotsü Tsüngrem. Ne yimli agi ozü taküm ya nai yangardakjang ni, aser na ngutettsüsa, kodak tashi amangtettsüsa Tsüngrem nai tesüngmangtsü sayadi nung ania. Ne o agi onok dak, nenok kümtanga mita jajang mano ta shidang, onoki hamin ta agizükdi aser Tsüngrem iba nung ya onok alitsü. Tanela Temeshi yokang. Yisu, ne dang sarasadema tenzükba ama iba tekülem nung na temasü pelar. Shilem agir ajaki onok ajak temoatsü ngudaktsüogo pela süra Kibuba. Temulungjang nung lemla lemla bener, taren taküja makai ano tanaben kodang arogi külemtsü ta yongya süta iba tekülem ki toktsür senshidang, na kodanga metoktsüba Tanela Temeshi nükang. Yisu ket nung anünga kaba mapang taküm ajak bendanga agüja, Nazareth nunger Yisu tenüng nung sarasademer. Oba Tsüngrem item ajak nung nai mulungba madang sang. Amen. Kümtetdakba Kibong Khrista, aser Tebu temeim, aser ta